Halo teman-teman, hari ini kakak mau belanja mainan nih. Wow, banyak sekali teman-teman. Di sini menyediakan banyak sekali mainan ya untuk anak-anak. Tuh ada mainan seperti, wow, ini seperti apa ini? Robot-robotan, mobil-mobilan, mobil remote control, Barbie, dan masih banyak lagi teman. Wow, bagus sekali ya. Wah, kakak mau beli apa ya? Sampai bingung nih, saking banyaknya. Wah, kita lihat-lihat aja dulu teman ya. Wah, ada mobil nih teman. Mobil apa ini? Wah, ini banyak sekali. Wah, ada bus Tayo, ada mobil ekskavator, mobil derek, pemadam, dan masih banyak lagi teman. Nah, kita lihat-lihat dulu teman. Sini ada apa ini? Wow, widih, banyak sekali teman-teman. Wah, ada pistol-pistolan, sama ada make up ya, ada motor-motoran. Wah, masih banyak ini. Sampai bingung ini, kakak juga mau beli apa ya. Wah, kita lihat dulu yang ini nih. Ini mobil apa ini? Oh, mobil molen teman-teman. Coba lihat. Wow, warna biru. Wah, ini juga sama warna merah. Ada apa lagi ya? Wah, ini apa sih? Oh, kayak telur.